Kita gunting dulu ya lemnya. Habis itu kita masukin floam activator. Aduk. Kita habis lembes. Terus kita aduk-aduk. Teman-teman, ini udah jadi, kita kasih warna ya. Terus kita aduk. Kita tambahin ini. Kita aduk lagi, teman-teman. Ini habis selainnya, kan kita masukin ke alatnya ya. Kita bikin yang warna coklat ya. Kita masukin yang lem. Kita masukin lem vlog dulu. Habis itu kita aduk-aduk, kita kasih slime base. Aduk-aduk lagi. Habis ini masukin warna. Aduk-aduk lagi. Kita kasih Selamat activator dulu ya. The farmer takes the wife. Hi ho, the
pertama kita selamnya kita taruh ke tempatnya. Ini tempatnya. Tutup. Alright, kita udah berhasil bikin slamnya. Udah dulu ya teman-teman. Tunggu video Yumna selanjutnya. Dadah.